ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯤꯡꯊꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯄꯥꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ MK ꯈꯨꯃꯟ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 2 ꯁꯨꯗꯦ, ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯊꯕꯥꯒ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯇꯥ." ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ, "ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯋꯥꯠꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥ." "ꯏꯇꯥ, ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯇꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ?" "ꯍꯣꯏ, ꯇꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ, ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯦ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯇꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯤ ꯏꯇꯥ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ, "ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯤꯇ ꯈꯪꯖꯒꯦꯗꯅ." "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯒ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯁꯥꯅꯧ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ?" "ꯑꯣ, ꯇꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦ." ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯣꯅꯦ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯇꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯗꯣ ꯆꯤꯡꯗ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗ." "ꯍꯣ, ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩ ꯁꯤꯔꯥ?" "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯑꯐꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯕ ꯇꯝꯁꯤꯗ." "ꯇꯝꯐꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ, ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ?" ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ, "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ." "ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯪꯉꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ." "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯝꯂꯛꯅꯤ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ." "ꯇꯝꯐꯥ, ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯟ ꯀꯥꯒꯅꯨꯗ." "ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯜꯂꯣ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯀꯦ, ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ." ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯥꯄꯜ ꯀꯥꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯍꯟꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩꯅꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯇꯝꯐꯥ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ, ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ, ꯆꯠꯀꯦ, ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ." "ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ? ꯐꯔꯦ, ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ
ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯕꯥ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ? ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯛꯇꯧꯔꯤ? ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅ? ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ, ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯥꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯝꯐꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯇꯝꯐꯥ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔꯨꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯃꯧ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯗꯨꯛ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯐꯔꯤꯗꯨꯒꯨꯝꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯐꯕ ꯇꯝꯃꯨꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦ ꯃꯧ, ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ? ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯒꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯍꯩ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯟ ꯍꯥ? ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯄꯥꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯅꯪ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯞꯄꯤꯗꯨꯅ? ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯁꯦ, ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯦ, ꯄꯥꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯟ ꯑꯐꯨꯠꯄꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅꯒꯦ? ꯆꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯥꯝꯃꯀꯥꯟꯁꯤꯗ? ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯆꯔꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ, ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯉꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯥ, ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯨꯝꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯑꯕ꯫ ꯇꯧꯔꯣ, ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯆꯥꯒꯤꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫
Chahi khara haukhre tampha amadi chawba makhoi anigi macha poireiton chahi mari phare mamana siksina senabiduna luna tawse poireiton maron thokle chatpa ngamle gyan khara khara tarakle mama da man hairaklami Ima Paba na nungtigi salisibu kaidano nongdangda dum halay madi Imagi poireiton Paba na chatlibado thabak satlibani izagi ngamok leiraktoini Poireiton su angang oibana mamana hairibadu thajaduna harauna hairi Asingki leirakada Ima adudi ay tungkirot Paba halakpa ngaikige Ngasigi dine tumthoo Hayeng Paba na purakpa ngamokto chaharoba maramokpani sadi Tali kaisu Paba lakpa ngaikige ay kaisu tumningdri Asam na lang baduda hiyay no sa tumba yadraduna lauduna hayraklami Hey! Kana-kana gi angang no? Sway da lang isya Taning din hey! Kari sagi na langi no sway sida Chalo! Ay nga tumge Tampha sumasawa thembiduna hayraklami Imagi poiriton Si Ibok tumba yadri Langano ba Paba na purakpa ngamokto hayeng saro maramokpani sadi Poiriton mama na haibadu yaraduna ahingadu tumkirami Asumna ahingadu masu hawkirami No ngaladuna poiriton mapa halakpara yengi adubu mapa leiramdaba aduda mamada amu hangli Ima Paba di leisu leihaude Aiging ngamok leiragani haide Paba bu ngarang Poire Paba do ngarang halaktre Isagi ngamok do ima leibirage Hoy ima Asumna asum sawbagi hongla iba Patraba lamsat sajat asida Mama hiyay nunasu kaisu atingba thamlamde Hinadum mazagi lamsata thongna hapchin birami Somdana paikhomba tampha kainabagi maijakna Nabi thidana lelami Tamphagi asengba wari khuding thabana tambadagi khanglami Nongma ahing nongyaida chawba nupi amabu Magi nupi ni haiduna puduna laami Ima Ima Tampha Tadrabo noibo Thongsi hango Nakhoibu loina sirabro Tampha mapureba nakawbudu taraduna tholaktuna thongdu hangdokpada Chawba amadi nupi ama leplambadu ubada Tampha na hanglaami Tamo Nupi asidi kanano Athengba ahingsida Karigidamakta mabu puraklibano Mahagse Aigi nupi atomini Mangasidagi yumsida Lainaba haidana puraklibani Madubo ithokpa yabra tamo Yumsigi maudi ay lairina Karigi mabu puraklibano Yam thuna thindokpiko inungandringaida Chawba Tamphagi waduda sawning na hairi Karigi thindoiba Mabu ina purukpani Chaningaga nang sasako Mase Aigi nupi oirigi haidana puruklibani Handok sisange Asi haiduna mana puruklibi nupi adubu puduna imungda sangkirami Tampha kapduna mabanda lehauki Asumna chawba na henjabu magi nupi adombini haiduna purakpada Mama hiyay nusu yamna harauzarami Hiyay nuna hangai Imaugi mingdi kari kauba Sagna sak phajariba Onthokna nungsiriyada Ima Ahigi mingdi henja kawi Thangnaba khulasidagini Ima Thangnaba khunda leiba Yamna senjau paiba Mama gambirgi naitum sabi masani Haima haima Imaudi sanani dana adudia Phare phare Ima yam nungaire Masana tawriba thabak aduda Hena thawai hapikre Mama hiyay nuna Matamna asum hawkibana henja amadi chawba Yam nungaina leikhirami Tamphabu minaigum sizinabirami Poireiton su gyan phajana tare hauzikti Mapagi lichat adubu yaningdabu utuna Mamada hairami Ima Paba na tawribasa ay yaningde Ekhoy karaidano maleikrasiba Moini imada thina tawbasa ay nungaite Kemta khalano isasidi Ekhoy gi tawfum thokpa tawraga leisiko Henzana Tamphabu minaigum na sizinabada Chawba amadi manem hiyay nuna yarami Tamphabu aduki mati otpi naibirami Henzana Ise Ising kita sokat piro Ay iruzatugi ngairi Inaw Ay sinaseni Nang na angang masa amagumna sizinaba yaba nate He minay na piya Nang na igisinthagta kumbaya bro Nang ay sikanano kang bro Inaw Ahal lamanda Kari ngang ni sakani kangdaba tawgano Ahal laman na tapi tambiraktabra He Nang kangani nga sidi Nang gumana atamay na haibaya bra
Asi haiduna henjana tamphabu masam phoirami anidu khatnabadu taraduna chawba amadi hiyainu tholaktuna hanglei. Hai, kaina tawnarisibo? Hai, tawnanun hey. Chawba amta khamu. Mapureba amadi manem tholakpadagi henja kapsinaduna. Ima, mana ingonda phuri ne. Kariya? Minai nupi mana imau sanada phuriba. Hai, karigino? Ima, aina isa ngamde. Ising khajikta sokpiyo hairubagi. Ai babana phuribane. Tawni mase, mahagi phatabi hingsabini ne mase. Hai, chawba, mase, haujimak thuna tathoko. Kuina thamganu. Asumna chawbana tamphabu masam phoiduna laktuna inthuraga haire. Hoi, nang jakhro jalo. Nang leidani mungse nungaiba gamdrei. Nang thuna jakhro jalo. Tampha kapsabana tana upai leitana masanupa phoiri tonba puduna mapam lamdamda halaklami. Ahal oirabi thambal masana halaktuna tamliba pawlu tabada asawba hemankhibana wakhal leina oiduna sikhirami. Tampha mamabu kauduna kapjarami. Awabada awaba oiduna tampha mafam aduda majaga leiba tarami. Mamagi mathomagam pangthopa loiraduna yumda kaptuna leikhirami. Tanjaduda poireiton mamagi manakta changlaktuna hairaklami. Ima, Pabado yam phate. Ima bu yam wale. Pabada Miphatta ne ima. Iboksu yam phate ko. Ima gi poireiton nanga damna haigano. Se. Ima ne. Chak thongbirage ko. Somdana pamhaiba tamphana mayumda halaktuna leire tabada masadu charangnarami. Tamphabu magi oiduna nongaina thamge haiduna khankhre. Asomdana kamdauri tampha leitrabada henjasu thabak suningdabana manem hiyainuna loina tawba tarami. Mamau ina khunbina hiyainubu amu otpiba horaklami. Ima, ai isa se kaya nongaite. Imungi thabak singse khara loisinbiro ngasidi. Nangi na sase nungtigi hek ngamdaba maliko. Ima, nungtigi tawbaga tahalano engonda. Tawningdraga tawningdi hayo. Haidi. Ibema yare imungda pothabiuro nanai loina tawjarage. Manem hiyainogi wada tarage henja sauduna imungda changkhirami aduga magi mapureba chawbada pautamlami. Nai namase ai yam hainaroi ko. Kadaidana malehenkro mai sanadi. Us ahal oiraktana tawrini kaisu khaluno. Kayam kuinabu hingni haige. Hiyainu su ngangnaribado taraduna mathanta ningamdana mamong tamphabu ningsingduna kapjarami. Noma ayu anganbada pamhaiba tamphagi manakta laklami. Thongal changlaktuna sumangda leptuna kauri. Tampha! O tampha! Tampha su mapanda kauribado taraduna thongdo hangduna mapanda thoglami. Kana oibirabano? Tampha! Aine! Eh, tapamhaiba. Ayuksida kadomdagino chang ophamse. Tampha, nang sida leire tabadi kuire. Chathorakpado sangde. Adugi ngasidi hekta laabane. Kari tanasege tapamhaiba. Kari leibige. Tampha, ai nangonda wa khara haige haiduna laibane. Kari wano hekta haibiyo. Tampha, haujikde nangi lambi su tongale. Ai sunai tom hinglaiba si kuire. Aduna nangna yarabadi aikhoi ni puna leiminarse. Tapamhaiba. Karino haibiriba aduba. Aibu kana leite khanduna usitpidibra. Pharabasu phadrabasu ayase yum palabi isa leirabine. Ai khangi tampha. Nangi tongi punsigi su khalo. Aina nangbu nungsibagi haibane. Nangna yaningdrabadi khangde. Aduba nang wakhal munadi khalugo. Ai amuk lakhige. Ngasigidi chalukhige. Si haiduna pamhaiba hawaduna thongal tamna thokhirami. Tamphasu nungaitana yenghauri. Somdana hiyainu mamang nupi henjano otpibadagi anaba oiduna phamungda taduna leikhirami. Wakhaldasu mathanta khanjari. Aina tawrubana. Aina phangbane. Imau tamphagi maphamta. Aina kaihada laluraba. Ngasidi ai khangle.
ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ, ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯌꯥꯔꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ, ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟꯕꯨꯁꯨ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ, ꯀꯔꯤ, ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯆꯥ, ꯂꯥꯛꯆꯩꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯦꯟꯖꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯇꯣꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫